Azul fell-awen, aql-aɣ dagi nteddu ɣer temdint n Philadelphia, yellan d tamdint d tamanaɣt tadamsant n uwanek Pennsylvania, yellan gar iwunak n Marikan yedduklen. Ayen yettwalim akka s lebɛid, City Hall neɣ la mairie n Philadelphia, nteddu ɣur-s. Philadelphia yesɛan amezruy lqayen, ad nruḥ ad t-id-nwali. Acu i yellan deg-s, ilaq ad tḥessem dakken dagi i d-tbedd tmendawt neɣ la constitution tamezwarut n Marikan, i d-yesbedden d ibabaten neɣ les pères fondateurs n Marikan. Ad nruḥ ad nwali yiwen n usalay ad d-yesɛun annect-agi. Aql-aɣ dagi ad tettwalim, dagi d asalay n tmendawt. Le musée de Constitution, atnan akk iselwayen seg wasmi d-bdan. George Washington, Franklin D. Roosevelt, Lincoln Abraham, akka, akka, alamma d wigad i yellan tura, akka tettwalim, wagi d Biden, Joe Biden. Atnan ad ten-tettwalim yakk, iselwayen i iɛeddan, akka, alamma d ineggura, tettwalim Jimmy Carter, Bill Clinton, George Bush, Obama akked Trump. Tettwalim yakk iselwayen-nsen. Annay n Marikan d 50 n wannayen, n 50 n iwunak, akka i teẓram, i yellan d itran deg wannay n Marikan, akka i t-tettwalim akkaki. Ad nruḥ ad nwali ayen nniḍen. Attan la déclaration d'indépendance des États-Unis, 1776. Akka tettwaliḍ, rran-tt-id akk akkaki d tiflwin, les tableaux, article par article, akka tettwalim, akked les amendements i yellan deg-s yakk, ma yella wayen ibeddlen. Akka. Tesɛa azal meqqer, meqqer aṭas, aṭas. Atan, xedmen-asen-tt-id akk dagi, même s tutlayin nniḍen akka i tettwalim. Akka i tettwalim, s tutlayin nniḍen. Donc, a Meẓyan, akka ttwaliɣ dagi, ttwali la déclaration d'indépendance, c'est 1776, xedmen tamendawt, ur tbeddel ara yakk, teqqim akken, u ɣas ulamma ttili les amendements mecṭaḥ, meɛna teqqim akken. Acu i d-yellan di le premier amendement, la constitution, akka i tettwalim, c'est la liberté de la presse, la liberté de discours, neɣ de liberté d'expression, speech, liberté de la religion, ata tettwalim, daɣen la pétition, les pétitions ki yehwan, daɣen tella l'assemblée, ar taggara. Donc, d wagi akk i yellan di l'amendement amezwaru n la tmendawt n Marikan. D acu ssebba i yeǧǧan Lmarikan, sin leqrun d asawen, mazal la constitution ur tbeddil ara am waṭas n tmura? Bah, déjà, qqaren, c'est vraiment la meilleure constitution i xedmen, parce que wid i tt-ixedmen, les pères fondateurs, gar-asen Benjamin Franklin, donc voilà, c'est pas n'importe qui, quoi. Tura ad nehder fell-as. Wid yettḍebbiren f tmurt-agi, wid ixedmen la constitution, qqaren-ak, c'est des œuvres d'intelligence, tmura-agi. Les États-Unis, Fransa, parce que d les intellectuels, d wid yeɣran, i ixemmen, i tt-ixedmen. Nekkni, par exemple, Lezzayer, c'est des militaires. Les écrivains, neɣ widak akk yeɣran, llan les secrétaires, les militaires, les colonels, donc les colonels, les militaires, i d-yesnulfan Lezzayer, voilà. Donc c'est pour ça tura mazal-iten di le pouvoir, mazal ttnaɣen ɣef wayen-nni i bɣan akken. Tura d-yekker un intellectuel, ad s-nini dagi ixuṣ, tella l'histoire. Ad yuɣal d adaw. Voilà, par contre, wagini, wigad yeɣran ulac win ttun. Ass-agi-nni merra Imarikaniyen ferḥen, sɛan akk le droit-nsen et tout. Donc ulac akk win xas akken yella miḥlaf zik et tout, mais cwiṭ cwiṭ yuɣal deg winna, de toute façon, di la constitution, ulac miḥyaf, ulac. Alors akka ɣur-neɣ nekkni, ḥaca win, même di la constitution. Yella. Ameẓyan, mi d-tewwiḍ ameslay ɣef Benjamin Franklin, netta d mmi-s n tmurt-agi n Philadelphie, dagi i yemmut, ɣas ulamma ilul di Boston, 1706, yemmut 1790, dagi di Philadelphie, anda akken nella akka, yella gar yiwen ibabaten akkaki n Marikan, i d-isebdden Marikan. D acu-t ɣur-k Benjamin Franklin? Alors, d yiwen ixeddem aṭas n tlufa, yettaru, ixeddem le commerce, un imprimeur. Yesnulfuy-d, netta i d-yesnulfan le paratonnerre, c'est un imprimeur, akken. Donc, aṭas lecɣal i ixeddem. D acu, asmi yewweḍ 42 n sna, yeḥbes le commerce, yekcem ar la politique. Dinna i yettekki di la rédaction de la déclaration d'indépendance. Voilà. Donc, et puis les bibliothèques. Voilà. C'est pour ça, yefka aṭas azal i tɣuri, leqraya, les bibliothèques. Muḥend Uyeḥya asmi yettceggiɛ les livres ar tmurt, bac ad xedmen les bibliothèques di tudrin. Netta iḥemmel aṭas Benjamin Franklin. Donc, d win i d-yettawi, c'est un exemple. Voilà le militantisme i iḥemmel Muḥend Uyeḥya. Win am Benjamin Franklin. Yenna-yak, l'idée n les bibliothèques surtout ɛeǧbent-as aṭas. Ɣef wayagi, yebɣa ad ilint les bibliothèques, xaṭer yeqqar-ak Muḥend Uyeḥya, ma llant les bibliothèques, ma yella Leqbayel ɣran, après ur yezmir ad ten-ikellex. Ulac akk i yezmer ad ten-ikellex. Imi ḥaca leqraya nekni ad d-iṣaḥ idrimen ur nesɛi ara, ddreɛ ur nesɛi ara, tamurt ur nesɛi ara. Donc ilaq ad nɣer. Asmi ara nɣer, izmer iḥa yiman-nneɣ, ulac wi izemren ad aɣ-yagar. Donc, Benjamin Franklin, nezmer ad d-nini c'est un symbole, lecɣal-agi merra. Donc, voilà, donc, twalaḍ tura la Constitution, c'est des amendements. Et là, le premier amendement ihedder-d ɣef la liberté de la presse. Parce que la presse, elle est très, très importante. Ma d agella ulac la presse, donc tu peux pas informer le peuple. Et puis la presse, daɣen, ilaq ad tili neutre, ilaq ad teddu txeddem miḥlaf, ad d-tini kan ayen yellan. Akka. Voilà, donc, c'est pour ça, qqar Camus, yenna-yak la presse, la liberté de la presse, c'est la conscience des nations. Voilà. Voilà. La liberté d'expression, speech freedom, voilà. Donc la liberté d'expression, voilà, ma d agella, ilaq ad d-tiniḍ ayen tettxemmimeḍ, tiktiwin-inek, yiwen ur yezmir ara ad k-iḥbes, neɣ yiwen ur yezmir ara ad k-yini ur tesɛiḍ ara ddṛwa ad d-tiniḍ d acu tettxemmimeḍ. Donc, win ilaq, win akken tettxemmimeḍ, tesɛiḍ ddṛwa ad tent-id-tiniḍ. Yiwen ur yezmir ara ad k-yini mačči akka i ilaq ad d-tiniḍ, neɣ interdit ad d-tiniḍ akka, neɣ. Voilà. Mačči am tmurt, par exemple, ma teṭṭfeḍ l'aspect liberté de religion, dagi xdem ddin i k-yehwan, ulac ak bnu lǧameɛ, bnu synagogue, bnu un temple, bnu, mačči am tmurt, ttaǧǧan kan. Voilà, déjà, twalaḍ lecɣal-agi-nni, même di Amsterdam, asmi yella Spinoza, llan la liberté de culte, de conscience et tout. Dagi-nni, effectivement, tesɛiḍ ddṛwa ad txedmeḍ ddin. Ddin i k-yehwan, ddin-ik. Wacu i izemren ad k-iqerreɛ, tzemreḍ ad txedmeḍ le prosélytisme, tzemreḍ, d acu, voilà, yella un équilibre degmi lɣaci ils ont le droit de pratiquer ddin-nsen ihwan. Daɣ mačči ɣer ɣur-neɣ, yella kan yiwen, et ça va pas. C'est un problème, xaṭer llan Wudayen, llan les chrétiens di tmurt n Lezzayer, llan les athées, llan wigi merra, ilaq ad sɛun izerfan-nsen. Degmi tura ilaq ad tili la réciprocité gar l'Occident akked tmura-agi inselmen sɛan le droit ad xedmen ddin-nsen di l'Occident. Ad bnun leǧwameɛ-nsen. Ad bnun leǧwameɛ-nsen. Ilaq les chrétiens sɛan le droit ad bnun ula d nutni les églises-nsen. Udayen les synagogues, les païens ma bɣan ad xedmen les temples-nsen, les Chinois, les temples Bouddha-nsen. Ad sɛun le même droit qu'inselmen, mačči d tagini, c'est-à-dire nekkni ad nebnu ɣur-wen, kunwi ur tbennum ara ɣur-neɣ. De quel droit? Akka. De quel droit? Sɛan droit. Amek ifen akk medden, neɣ nutni ad xedmen deg uxxam-ik ayen bɣan, kečč mi truḥeḍ ad tkecmeḍ s axxam-nsen, lḥiǧab, tawwurt tẓekkeṛ, akin interdit, parce que dagi, nekkni, non, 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 xaṭi. Sɛan les droits dagi, wigi nniḍen sɛan les droits dihin. Muli ulac akk. Muli ulac akk les droits. À mon avis, ki ttwaliɣ timsal. Akka, c'est le bon sens. Akka i twalam, signing the Constitution of the United States. Donc, septembre 17 1787. D acu-t waki a Meẓyan? Eh ben, dagi stenyan la déclaration d'indépendance, wala l'encrier sxedmen imi tt-stenyan, voilà. Voilà, lfeṭṭa. Atnan les babaten, imesbeddad n timunent n Marikan di 1776, 4 yulyu, ayen umi neqqar la déclaration d'indépendance des États-Unis d'Amérique. Akka i tettwalim. Anwa i yellan, John Adams, Roger Sherman, Benjamin Franklin, Thomas Jefferson, akked Robert Livingston. Attan la déclaration, akka i tettwalim. Attan akk la déclaration, akked la cloche de la liberté i iweznen 2000 les pounds. Qqaren-as America's Liberty Bell. D nnaqus n tlelli, cloche de liberté. A Meẓyan, d acu i ɣur-k anamek, la signification n nnaqus n tlelli-agi? Alors, nnaqus-agi n tlelli, kmandin-t Imarikaniyen ar tmurt n Legliz en 1752. Donc, wwin-t-id, niqal xedmen-t winat dagi di le Parlement di Philadelphie, mi ara nnejmaɛen, ad wten nnaqus qbel ad nnejmaɛen. Uɣalen diɣen ad ssexdamen-t i wakken ad jemɛen agdud, bac ad s-mmeslayen, voilà. Alors, nnaqus-agi-nni yura fell-as belli imdanen ɣur-sen akk, imdanen i merra, ama d iberkanen, ama d icebḥanen, ama merra imdanen ɣur-sen izerfan kif kif. Ɣef wayagi dɣa iberkanen asmi i d-kkren, sxedmen nnaqus-agi comme symbole, d azamul i yimenɣi-nsen. Am igad ad d-inin, mi tebɣam annect-agi, nekkni ad nettnadi ɣef izerfan-nneɣ. Puisque d kunwi i t-id-yennan, atan ihi nnaqus-agi-nwen, ula d nekkni, yeɛna-yaɣ, mačči nwen kan weḥd-wen. Akka. Donc, à mon avis, tura yuɣal universel, axaṭer ma twalaḍ Dalai Lama yeffeɣ-d, Nelson Mandela. Nelson Mandela, akk les présidents d-yettasen. Voilà. Donc, wid yettnaɣen merra ssexdamen nnaqus-agi comme symbole de liberté. Donc, ahat ula nekkni ar ɣur-neɣ, di tmurt n Leqbayel, d lawan tissin n yimezdaɣ n tmurt n Leqbayel, belli mi ara yeṣṣuni ula d nutni, d ṣṣut n tlelli. Alors, voilà, ma twalaḍ iceqqeq di tlemmast. Iceqqeq. Syan waqila berdayen ad t-riparin, ad t-reqqɛen, ur zmiren ara, ǧǧan-t akkenni. Yeɛni, yelha akkihin, c'est une œuvre d'art, quoi. Tuɣal œuvre d'art, u daɣen d acu kan d-isbedden belli di tudert-agi kullec icudd d ṣṣeḥ yakk d tilelli. Voilà, i tmurt-agi-nni tella tlelli akked tudert. D ayagi kan i fi yezmer, yeɛni, umdan ad yennaɣ. Mačči d ddin, mačči d ayen nniḍen. Mačči d ddin, mačči d ayen nniḍen. Tilufa-agi akk rnant-d sufella. Ɣer wigi-nni tella tlelli. Tilelli akked tudert. Ayen nniḍen akk sufella i d-yerna, neɣ zeɛma tikwal d akellex. Voilà. Une fois tewwiḍ tilelli-inek, une fois, d'ailleurs, ɣef wayagi i ilaq ad nennaɣ, bac ad nuɣal d ilelliyen. Mačči kan ad nuɣal d Leqbayel, aql-aɣ d Leqbayel, nerwa lḥif. Mi ilaq ad nuɣal d ilelliyen. Ass-nni, ahat. Ma tella tlelli, kullec ad d-yas, ad d-tas teqbaylit, ad d-yas akk ayen nniḍen. Akken yeqqar winat Bob Dylan n tmurt-agi, maybe someday. Ammer ahat. Ammer ahat. A Meẓyan, d acu-tt tagi, d acu-tt tagi nettwali akka tura? Alors, amkan-agi-ni, dagi-ni i bnan la première bibliothèque n Philadelphie, d-yesnulfa Benjamin Franklin. Après terɣa, umbeɛd ɛawden axxam-agi, ɛawden-as lebni. Ah, ok. Voilà. Ssulin axxam-agi deg umkan la bibliothèque, la bibliothèque-nni yerɣan. Yerɣan. Voilà. Neẓra-d d acu ilaq ad t-id-nẓer, nwala-d kra isalayen, des musées. I s yettwassen Philadelphia-agi, ladɣa asalay n tmendawt, neɣ asmi i tewwi tilelli neɣ l'indépendance, timunent n Marikan, la déclaration de l'indépendance. Akken daɣen i neẓra-d akkaki udmawen i yettwassnen deg umezruy n Philadelphie. Akka, ayen i tettwalim lebɛid, c'est le City Hall, neɣ la mairie de Philadelphie. Ahat Meẓyan Kezzar ad d-yernu kra ɣef wayen icudden neɣ ayen yeɛnan Philadelphie, ad nruḥ umeslay a Mass Kezzar. Nekk bɣiɣ ad k-d-rnuɣ awal ɣef l'indépendance des États-Unis. Akken kan ad k-d-iniɣ belli Imarikaniyen, bac ad uɣalen indépendants, libres, ssufɣen imawlan-nsen dagini, voilà, donc arraw n les Anglais d warraw n les Irlandais, kkren imawlan-nsen, ssufɣen-ten bac wwin l'indépendance. Donc, ahat ilaq ad nxemmem tura, ilaq les jeunes, ahat ilaq ad ṭṭfen imukan imawlan-nsen, akken ad awin ula d nutni l'indépendance, la liberté, izmer lḥal ad tbeddel. Mais ma d agella, daymen d imɣaren i ɣ-iḥekmen, d wid n zik i ɣ-iḥekmen, s wayen n zik i ɣ-ḥekmen, neqqim kan din. Voilà. Akka i d-isefhem Kezzar, d point très important. Imawlan sɛun tamuɣli, arraw-nsen sɛun tamuɣli nniḍen, akka i t-id-yenna, di Marikan, d arraw-nsen i d-yeffɣen mgal tmuɣli n imawlan-nsen, i mazal-iten bɣan ad ṭṭfen di tgelda n teglizit, ayen i mu neqqar les royalistes, mačči akka i teddun lecɣal, bɣan ad awin timunent, la liberté, nnan-asen imawlan-nsen, ttut ayen iɛeddan, ttut amezruy, ttmuqulet ar zdat, Imarikaniyen muqlen ar zdat, le futur, ur muqlen ara le passé, acu i yeǧǧan tura d tamurt i iǧehden akk deg umaḍal, annect-agi i d-yessefhem Kezzar, d amedya i nekni, tikwal ma yella amezruy-nneɣ yecmet diri-t, ulac deg-s lɛib, ad t-nettu, ad nmuqel ɣer zdat. Neɣ akka, a Kezzar? Akkagi, c'est le prix à payer, hein. Ma d agella, ayen akk, amek akken, ccɣel n ttɛebga. Meẓẓayet, ur tezmireḍ ara ad telḥuḍ, ilaq ad tt-tḍeggreḍ akken, ama twalaḍ même lembaber. Ticki i llan en difficulté, ttḍeggaren akk ayen yellan di lbabur-nni, bac akken lbabur-nni ad isellek aqerruy-is. Muli ad yezzer, xaṭer ẓẓay, voilà. Aṭas n lecɣal ur nenfiɛen ara, ẓẓayit, i l'empêche d'avancer, voilà. Aṭas n temsirin i nezmer ad nelqeḍ saki, si Lmarikan. Ul n Lmarikan di Philadelphie i yella, akka i t-id-twalam d yiwet n tugna ur d-nesken, qqaren "Our history is America's history", l'histoire, amezruy n Philadelphie d amezruy n Marikan, acku daki i ttbeddan tamendawt tamezwarut, akked la déclaration d'indépendance n Lmarikan. Wigad-agi akk d imedyaten i nezmer ad d-nsuffeɣ d timsirin i wakken ad nelḥu ɣer zdat. Akka i d-nusa taggara n tirza-nneɣ i ɣ-d-iwwin ar daki ɣer Philadelphie. Mazal ad wen-d-nawi tugniwin, timdinin nniḍen, tura nteddu ɣer New York.